Miwa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw ai shaning nnan rai u ga law. Dai ni 2025 ning, January shata praw 1 ya shani lu la da ai buga shiga ni hpe ngai Shim Rem Hpraw Mai yaw nan tam dun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung KIO madu da lu sai, jarik mayan yawng hta simsa lam hpe ngang ngang kang kang gaw gap lu na matu, masing jahkrat shakut galaw nga ai lam, 2025 ning shaning ninghpaw mungga hta KIO Ginjaw Komiti tingnyang up tsun shalawm da ai re. Miwa hte Wunpawng Mungdan gaw grai galu ai lamu ga jarik matut ai rai nna, ndai jarik mayan hta mung masa lam, sut masa lam hte matut mahkai mahkri shawn lam ni yawng masan sa lu na matu, simsa lam hpe gaw gap nga ai lam KIO Ginjaw Komiti tingnyang up Du Daju Jum Nban La tsun ai. 2024 ning laman hta Wunpawng mung hte Miwa mungdan jarit mayan yawng ngu na daram hta, Hpyen Kawngsi Asuya, Hpyen Tap, dap jung shara ni jaw bat sai hpe mu mada lu na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Komiti gaw ndai masa hta ningpawt shatai let jarit mayan simsa lam hpe ngang ngang kang kang gaw gap da lu na matu, myit mada masing shahkret nga ga ai. Lai wa sai shata langai lahkawng hta Miwa mungdan gaw jarik chyinghka kaba yawng hpe pat hkum kau ai hte kun rai htaw shalai ai lam hpe mung dawm jahkring kau ya ai lam nga ai re. Ya aten, Hpimaw, Pangwa, Kanpaiti, Laiza, Maijayang, Loije hte Banhkam shagit chyinghka yawng hpe bai hpaw sai lam nga ai rai tim, kun rai htaw shalai ai lam n nga shi ai re hpe chye lu ai re. Shaning dingsa gaw lai htum mat nna, 2025 ning shaning nnan de galai du shang hpang nga sai. 2024 ning shaning nnan aten kaw nna, shaning htum ai du hkra laman, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya hte Wunpawng mungdan sha ni awng madang ninglaw law law hkam la lu ai zawn, Myen hpyen gumshem wa a majaw, nni nhkri lam ni mung law law hkrup mana sha lai wa sai hpe ginchyum mu lu nga ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya, Ginwang Ginjaw Up Hkang Ginra, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, dap ba shagu ni de na, dan dawng grau ai padang ninglaw lu la ai lam ni hpe bai ninghtang yu ya ai shaloi, Jingdung Ginwang Ginjaw Up Hkang Ginra masat langai dap ba, kata kaw Njang Yang, Sumpra Bum, Tayang, Nsawp, Njip, Mali Yang, Nhka Ga, Hkrang Hti Dam ndai shara hkan dap jung nga ai Sit Kawngsi dap ni hpe gasat gawt kau lu ai hpang, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya kaw nna up hkang woi awn nga sai re. Sinna Ginwang Ginjaw Up Hkang Ginra masat lahkawng dap ba kata kaw e, Namgawn Myen hpyen gumshem dap, Pat Seng Maw, Noi Je Bum Tai dap, Hka Lawng Kawng, Talu Myen hpyen gumshem dap hte Nambyu Namhkam ndai shara ni hkan dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap ni hpe gasat gawt kau lu sai re. Dai hte maren, Sinpraw Ginwang Ginjaw Up Hkang Ginra masat masum dap ba, makawp maga shara kata e nga ai Sanggang, Mandat, Bum Kapaw, Hpakawn, Gatdaw, Bumsen, Hkalung Krung, Uhkring Bum, Munghkawng, Laja Bum, Loi Mun, Bang Yau, Shangtai, Hpalang Bum, Yaw Yung, Nga Kyang, Dumhpau Bum, Alaw Bum kata na, Shantung Bum, Pusni hte Loi Yung, Tingrawng, Wa Lai Hpun Yang, Sinlum Bum, Hka Wan Bang, Maisak Kawng, Han Htet Loi Je, Bang Htan, Munghkawng, Namlimpa, Loi Hkam, Yaw Yung, Nmawk Lungja Bum, Kai Htik, Maji Gung Kaji, Maji Gung Kaba hte Mangwin ndai shara ni hkan dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap ni hpe mung gasat gawt kau lu ai lam nga ai. Mungmyit Sinli ga, Dingda Ginwang Ginjaw Up Hkang Ginra kata e nga ai Namhpak Ka, Dak Nai, Linchang Gu, Yung La Bum, Manhpa, Mung Ya Wudang Bum, Shan Chying Chai, Hang Kai Hka hte Mungmaw Manhai kaw dap jung ai tai dap ni hpe gasat gawt kau lu sai re. Ginjaw Ginra, Ginwang Ginjaw Up Hkang Ginra masat manga dap ba, makawp maga shara kata, Machina Manmaw lam kaba mayan hku yu dat ai shaloi, Shi Nyawng Pyin, Nawng Gawn, Kasung, Myen hpyen gumshem dap ni rai nna, Bum Re, Hka Ya, Hpun Pen Bum, Na Hpaw, Sama, Kagam, Nhkram, Nga Kyang, Lisu Pa Jau, Sadung Kampaiti, Myen Hpeng Gumshem Dap ni hpe padang dip zing la lu sai re. Dai hte maren, Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw, up hkang ginra masat sanit daba, makawp maga shara na, Jahpwi, Sawlaw, Pangwa, Lagwi Bum, Hpyi Maw, Kaw Lang, Kang Hpang shara ni hpe mung zing madu la nhtawm, KIO up hkang sai ru garan nna, up hkang woi awn nga sai lam chye lu ai. KIO Sinna Dingda ginwang ginjaw up hkang ginra, KIA masat masat daba kata na, Simbu myu hpe zing madu la lu sai zawn, Sagai Jarik mayan, Wanleng lam mayan ni de nga ai tai hpyen dap nkau hpe zing la lu ai lam nga ai hpe mung sagawn chye lu ai. Matut manoi sha, Uru ginwang ginjaw up hkang ginra, masat jahku daba, makawp maga shara kata na, Hpakan Kasen Bum, Nammo Tawn Hkying Masun Dap, Sezin Palik Dap, Hpakan Lam Namya Dap, Gwi Hka Myen Hpyen Dap, Namtin Tai Dap, Hwi Lung, Indaw Makau, Nyawng Pyin, Chawng Wa, Hpakan Taw Maw, Lamawng Kawng Myen Hpyen Dap hte Sezin, Saipan kaw dap jung ai tai hpyen dap ni hpe gasat gawt kau lu sai hta n-ga, 2024 ning, January praw 3 ya jahpawt, nahpaw de jarit wa sa ai helicopter nbungli langai gap jahkrat kau ya lu ai zawn, January 16 ya shani mung myit sinli ga, Nampak Ka mare kaw Myen Hpyen jet fighter nbungli langai mung gap jahkrat kau ya lu ai lam nga ai. 2024 ning laman hte Myen Hpyen nbungli bawm hte laknak kaba gap ai majaw, masha nga dum nta law law hten za ai zawn, nawku jawng, hpaji sharin jawng ni mung hten za hkrum ai hta, 2024 November 15 ya shana hte 4:00 PM grup yin aten, nbungli hte Kunglaw mare nawku jawng wa gap ai majaw, mung masha marai jahku asak si sum nna, marai 11 hkala hkrum ai lam byin lai wa sai lam hpe mu chye lu ai. Ndai shiga ginchyum hpe gaw, shiga ka ai wa dep hkap ai made, shinggyin da ai sha re, rung masing ningting n re lam hpe lajin shalawm dat ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, Ginjaw Komiti Tingnyang Up a 2025 ning, shaning ninghpaw shatsam mungga madat hkam la hpawng hpe, ginwang ginjaw shara shagu hta galaw ai lam chye lu ai. Dingdung ginwang ginjaw kata hta gaw, mungga madat hkam la ai sha n-ga, shaning ningnan shani ya aten na masa lam yawng hta, woi awn tatut galaw gun hpai nga ai, yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, awng dang lam lu na matu, lusha gam akyu hpyi ai lam mung, galaw ai lam, ginwang ginjaw amu madu salang kaba, Gawng Yang Laja tsun ai. Anhte dingdung ginwang ginjaw komiti kaw na gaw, ndai ginjaw a masing ya dai ni majan masing rai nga ai, Runu majan masing awng dang wa lu na matu, bai na dahu KIO ting hta e, byin hkrum hkra nga ai mungchying mungshawa ni a mayak ni yawng a ntsa, Karai Kasang lawm ya u ga ngu nna, ginwang ginjaw komiti a masing kata kaw e, hpaw awn tsang ni maren 48 manit 15, shana ahkying 11 kaw na, dai ni hkying 12 ahkying aten du hkra, lusha gam akyu hpyi re ai lamang woi galaw sai law. Sinna ginwang ginjaw masat lahkawng tapa, Laksan Lawt Awng mare hte Awng Lawt mare shara masum hta, ginjaw komiti Tingnyang Up a shaning ninghpaw shatsam mungga madat hkam la hpawng hpe galaw ai rai nna, magam dap shawa hte mare masha yawng marai 663 sa du shanglawm ai re lam na chye lu ai. Ngam nga ai ginwang ginjaw shara ni hta mung, mungga madat hkam la hpawng hpe galaw ai rai nna, nkau mare kahtawng ni hta gaw, mung masa hpyen masa lam amyu myu a majaw, KIO Tingnyang Up a shaning ninghpaw shatsam mungga madat hkam la hpawng hpe wu wu ji ji n lu galaw ai lam na chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law.